Center, building better Africa. Tikulandireni mauno pamene takubweretserani nkhani ndithu zomwe zagwedeza dziko lathu lino la Malawi. Tukamba pano Richard Chimwendo Banda ali kundende ndithu ndipo iwowa agona mmenemo, komanso Avilumbi Kumumba alinso kumweko. Komanso pali nkhani ina imene ikubweretsa tengenenge ndithu mdziko muno lomwe boma likusindika kuti ayi ana ku sukulu akhoza kumapita osavala uniform zomwe zikudzesaso mapokoso kuti pamenepa kodi zikukhala bwanji. Zikhoza kupangisa kuti ana ena azizimva ndithu kuti ayi iwowa ndiye ngosowadi, kamba kuti ana ambiri amene makwawo muli mochita bwino akhoza kumavala amene angamavalire kumapita ku sukulu. Kodi zimenezi inuyo ngati nzika mmene mukuyidziwira Malawi muganiza kuti zingachitire bwino pa nkhani ya maphunziro a dziko lathu lino kapena ayi? Komanso titambasule pang'ono nkhani imene yapangisa kuti Richard Chimwendo Banda amangidwe. Imeneyi ndi nkhani imene anapanga mzaka zapitazo mu 2021 pamene Frankie Chiwanda anasapangidwa chiwembu pakana ndikuyikidwa muchisaka ndithu. Afrankiwa anakadandaula ku polisi kuti apeze chithandizo kuti nthawi imeneyo inkalamulira ndi MCP, ndipo Chimwendo Banda anali ndi kuthekera kotsekereza kapena kuti kupondereza milandu yonseyi. Iwowa sanazengedwe mlandu uliwonse, koma pano mlandu uja wabweramo. Komanso nkhani ina ndikuti Avilumbi Kumumba zimene zina zawapangisa kuti amangidwe ndi nkhani imene analankhula pa 18 September 2025 ponena kuti we got it. Izo kunali kuzipasa confidence kuti iwowa awina kale zisankho zomwe boma ikuti ayi kumeneku nkulakwa fukwa zikhoza zikanatha kukolezera mapokoso kapena kubweretsa chisokonezo mdziko muno mwinanso nkhondo imene. Ndipo boma sinafuna kusekerera koma kwatolanso Avilumbi Kumumba amenewa ndi kuwatsekera. Tino tikupasirani nkhanizi mwatsatanetsatane kuti muzimve mmene zachitikira, mmene zakhalira zonse mmene zikukambidwira. Ndipo okuwerengerani nkhani zimenezi ndi Ronald Mpaso, ndipo khalani pomwepo pamene nkhanizi zikupitirira ndikuwerengedwa mwa tsatanetsatane. Tamverani izi ndipo panganise subscribe, comments kuti zambiri zimakuponyeni pamodzi pano. Munkhani yathu yoyamba, mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Richard Chimwendo Banda komanso amene anayima ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress pa chisankho cha mwezi wa Septemba Avilumbi Kumumba ali m'manja mwa polisi atawamanga lero. Chimwendo Banda atsimikizira Times kuti akuwazenga milandu yowaganizira kuti amafuna kupha. Rebecca Chimjeka ali ndi nkhani yonse. Times inaona apolisi akuperekeza Chimwendo pa galimoto ya Toyota Fortuner yoyera kuchoka ku area 30 kupita nawo ku polisi ya ku area 25 ku Kanengo. Times inawanitsa kulankhula ndi Chimwendo Banda pomwe amakalowa mchitokosi ku polisi ya Kanengoyi, ndipo Chimwendo anauza Times kuti mulandu omwe akuaganizira ukukhudzana ndi zomwe akuti anachita pomwe anali mkulu wa chinyamata ku chipanichi pofuna kupha Frankie Chiwanda omwe anali mmodzi mwa achinyamata ku chipanichi. Chimwendo anakadzipereka mmawa ku likulu la polisiri, ndipo atamaliza kuwafunsa ndipo pomwe amakawatsekera muchitokosi ku polisi ya ku Kanengo. Mmodzi mwa achibale Chimwendo auza Times kuti lolemba Chimwendo anapitanso ku likulu la polisiri atamva kuti awatsegulira mulandu, ndipo lachisanu apolisi amanganso mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha MCP Avilumbi Kumumba ku nyumba kwawo ku area 47. Amumba akuaganizira kuti adayankhula mawu osayenera nthawi ya chisankho zomwe anati zimasonyeza kuti chipani cha DPP chimabera zisankho. Amumba akusungidwa ku polisi ya ku Lingadzi, ndipo achibale awo ndi anthu ena anasonkhana
kudzawaona. Padakali pano mkulu wa polisi watsimikiza zakumangidwa kwa awiriwa, ndipo pali chiyembekezo chokuti apolisi amanganso ena mwa akuluakulu a chipanichi. Nduna ya zaumoyo Mayi Madalitso Baloyi yati ndiyokhumudwa ndi kuchedwa kumalizitsa kumanga kwa zipatala zina zokwana zinayi mboma la Nkhatabe. Zipatalazi ndi za Chipayika, Banda, Bwerero komanso Kayiwozi. Fales Nthambo wadza ndi ripotili limene akuwerenga Feston Malekezo. Poyankhula atayendera ntchito yomanga chipatala cha Chipayika, Baloyi anati nzokhumudwitsa kuti ntchito zina zikadali pansi kwambiri pomwe pakadali pano zimayembekezeka kuti zikhale zitatha. Iwo anati pofuna kuti ntchitozi azifulumizitse, boma liwonesesa kuti makontrakita asakupatsidwa ntchito zambiri pofuna kuti azichita machawi. Iwo anati makontrakita amene aonesa kuti sakwanitsa awachotsa ndi kuyika ena kuti ntchitozi ziyende msanga. Zikuyenda zinthu mene zikuyenekera kuyendera, takhala tikungomva hayi kukupangika ma construction koma zinthu sizikusintha. Iyi ili chonche koma kuli ina yoti ili chabepa foundation, ina yangoyamba kumene zomwe zikupangisa kuti tichedwetse kuti anthu ngati kunoko kuchipayika kwa Banda ndi malo osiyanasiyana maboma osiyanasiyana kuti apange access afikire kuzipatala zapafupi. Ataona kuti munthu mmodzi samapasidwe zinthu zambirimbiri, amange apa kena kangopanga focus pamodzi kwina kuja ndikukusiya. Poyankhulapo Alexander Ngoma wa kampani ya Chimuhanya Building Contractors imwe akumanga chipatala cha Chipayika anati ntchito ipakadali pano yafika theka ndipo ali ndi chikhulupiriro kuti pofika mwezi wa Juni chaka chamawa ikhala itatha. Ang'oma anati kuchedwaku ndikamba ka vuto la ndalama komanso kuti misewu kumeneku ndiyovuta kwambiri zimene zimawasokoneza kabweredwe kakatundu omangira. Challenge yomwe yakhalapo ndi yomwe yona kuti tiyambe ndalama sinanga timene tilandire bond kuti ma advance kuti tiyambe ntchito. Ndi ma advance iwo ndamene anachedwa kuti alowe chifukwa cha mabondi timakhala kuti tupanga za mabondi komanso I understand that the minister so nakoso kunali change of I think wo panga doni urgent hope dona to atipase thinking shitos. Chipatalachi chikazatha chizathandiza anthu opyola 10,000 ochoka m'madera monga Bwerero, Banda, Kayiwozi komanso Chipayika. Ntchito yomanga zipatala zinayi yomwe ndi ya ndalama zapafupifupi 3 billion kwacha ikugwiridwa pansi pa Presidential Initiative for Maternal Health ndi thandizo la ndalama lochoka kubungwe lina la ku America. Nduna ya zamaboma ang'ono a Ben Phiri yauza akatswiri azomangamanga kuti akonzekere bwino pamene thumba la ntchito zachitukuko za mdera la Phungu lakwera kufika pa 5 billion kwacha, ndipo Aphiri ati kudzakhala bwino kuti ogwira ntchitowa adzagwire ntchito yapamwamba ndi ndalamazi. Aphiri alankhula izi ku Mzuzu pakutha pa msonkhano ndi makampani azomangamanga. Feston Malekezo ali ndi ripotili. Malinga ndi Aphiri mukuona kwawo makontrakita ambiri mdziko muno anali asanazikonzekerese za mmene azagwirire ntchito pamene thumba la zachitukuko la CDF lakwera. Iwo anati ichi chifukwa chake anaganiza zowafikira ndi kukambirana mmene angagwirire bwino ntchito limodzi. Kenaka Aphiri anati iwo akumananso ndi nthambi zosiyanasiyana zofunikira pa ntchito ngati izi monga bungwe la Anti-Corruption Bureau komanso Public Procurement and Disposal of Assets Authority PPDA kuti athandizane ndi kuunikira njira zimene zidzathandizire kuti maproject ogwiridwa pansi pa thumbali aziyenda msanga. Mmene mukudziwira kunduna kwathu tayika ndondomeko zokuti tikamafika nthawi imene ndalama zizibwera chilichonse chokonzekera chikhale chitatha zimene tikupanga padakali pano, ndipo ndikutsimikizireni kunena kuti sekta iliyonse imene tachita engage zonse zikuyenda bwino. CDF idzutsa economy ya dziko lino. Mmodzi mwa amene anatenga nawo mbali pa msonkhanowu a Christopher Kankwamba amene amagwira ntchito ku kampani yoyang'anira makontrakta ya Pamozi Consulting Limited anati iwo ndiokonzeka pamene thumba la CDF lakwezedwa. Iwo anati mbuyomu chowadandaulitsa chachikulu chinali kuchedwa kwa boma kuwapasa ndalama zimene zimachedwesa
ntchito ya zomangamanga. Kummawa ndunayi inayendera ntchito yomanga maofesi a Mzuzu City Council. Ili bwino kwambiri, quality ya bwino kwambiri kuchokera kwa contractor zikuoneka ngati zinthu zozuchita bwino. Ndithokoze kwambiri kuti contractor otero amasowa progress ya bwino yokongola malingana masomphenya a president a dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika chinthu chotuluka bwino. Malinga ndi consol ya Mzuzu, ntchito iyi imene ndi ndalama zokwana 17 billion kwacha ili pa 80% kuti ithe, ndipo pali chiyembekezo kuti pofika mwezi wa February chaka chamawa ikhale itamalizidwa. Dziko la Malawi likukonzanso ntchito zokonzekera ngozi zogwa mwadzidzidzi pamene boma ndi mabungwe osiyanasiyana anakumana mu mzinda wa Lilongwe pa zokambirana zokonzekera ngozizi. Mkumano oterewu unakhazikika pa mmene dziko lino lingamakonzekere ngozizi zisanachitike pofuna kuteteza miyoyo ndi katundu. Clever Mwale ali ndi ripoti ili. Commissioner wa Dodma Wilson Molen anati maphunziro ochokera ku Namondo Freddy asonyeza zotsatira za kukonzekera mochedwa, ndipo anati kukonzekera msanga kutha kuchepetsa katundu yomwe amagwiritsidwa ntchito nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Monga mukudziwa, monga mdziko muno kwambiri takhala tikuma ikamphamvu kwambiri pa nkhani yoti disaster yachitika ndiye ndithamange tikathandize anthu, koma pangatokhala zinthu zina zimene tingathe kupanga kuti disaster ija mwina isachitike, komanso ngati yachitika mwina pasakhale kuluza miyoyo kwambiri, komanso pasakhale kuluza katundu kapena chuma. Yemwe amayang'anira mapulogalamu ku bungwe la Red Cross, Leonard Maganga, anati pakufunika kuonetsetsa kuti madera akutengapo gawo pozindikiritsidwa za ngozizi, pomwe anati bungwe lawo layika ndalama zapadera zomwe zithandiza anthu okwana 53,000 okhudzidwa ndi ngozizi. Ifeyo takonzeka munjira zingapo. Chaka chatha tinangoyeserapo kuthandiza mabanja amene anali machiopsezo ndi ndalama disaster isanachitika kuti mwina atha kusamuka kupita malo abwino kapena kuteteza katundu wawo. Koma chaka chinocho tapanga insurance imene tapanga ndi African Risk Capacity imene tapanga insure pafupifupi mabanja 53,000 ku Phalombe, kuti ngozi itakhala kuti yachitika mabanja amenewa ndithu tikawathandiza mu njira yopereka ndalama zoti ziwathandize pa mavuto osiyana-siyana. Ndipo mkulu wa World Food Program mdziko muno Ayung Yun Lim anati kukonzekera msanga ndi gawo lalikulu loteteza tsogolo la Malawi, pomwe anati bungwe lawo layika kale ndalama zokwana $2.5 million kuti zifikire manja ovutika m'maboma 4 ngozi zisanafike. Pa mkumanowu mabungwe amemeza magulu okhudzidwa kuti akhwimitse mgwirizano komanso kapezedwe kachuma zomwe zithandize dziko la Malawi kukonzekera bwino ngozi zogwa mwadzidzidzi. Pakadali pano kafukufuku wina amene bungwe la Malawi Liverpool Wellcome Research Program linachita posachedwapa watsimikiza zakufunika kuti dziko lino lilimbikitse ntchito za umoyo zosiyanasiyana. Kafukufukuyu watsindikanso pakufunika kulimbikitsa kumanga zinthu zolimba komanso kuchilimika kukonzekeretsa anthu ngati njira imodzi yopewera ngozi zogwa mwadzidzidzi m'madera osiyanasiyana a dziko lino. Izi zadziwika pa msonkhano wina umene bungweli linachititsa mu mzinda wa Lilongwe. Pemphero Malimba ali ndi zambiri. Bungwe la Malawi Liverpool Wellcome Research Program linachita ntchito iyi pakati pa chaka cha 2024 ndi 2025 polimbikitsa anthu kupereka uthenga kudzera njira ya makono yophatikiza zithunzi ndi mawu. Anthu oposa 40 ochokera madera akumudzi ndi mtawuni amboma la Blantyre komanso Chikwawa anatengapo mbali pa ntchitoyi, pomwe amafotokoza momwe umoyo wa anthu wakhalira kamba kazotsatira zimene zinadza ndi namondwe wa Freddy amene adakhudza madera awo. Mazina anthuwa anati ndikofunika kuti ogwira ntchito za umoyo achilimike pa ntchito yolimbikitsa anthu kukhala ukhondo komanso kugawa mankhwala oteteza anthu kuti zilombo tofala m'madzi, kumanga nyumba pogwiritsa ntchito zipangizo zolimba komanso kumanga malo komwe anthu akhoza kumawapititsako m'madera mwawo mukagwa ngozi zogwa mwadzidzidzi. Mkulu wofalitsa nkhani za bungweli ali ndiwe Bandazi Mafulika watali ndi chikhulupiriro kuti ndondomekoyi iwathandizira pakafukufuku amene adzichita mtsogolomu, ndipo watsindika za chiyembekezo chawo kuti adindo achitapo kanthu pa zomwe anthu anena kuti zichitike. Cholinga cha zotsatira zimenezi zaukambiranazi ndi chakuti ifeyo tikabwererenso
tikaganizire ndithu bwinobwino mofatsa kuti kodi mavuto enieni amene anthu akumana nawo kumadera ndiwoti chani. Ndicho linga chakuti tikamachitapo kanthu pa nkhani imeneyi zikhale zinthu zokuti ifeyo tinachita kumva bwinobwino ndikumvesesa mavuto amene alili. Mkulu wa nthambi yoona za nyengo ndi kusintha kwa nyengo Lucy Mtikatira wati bungweli likuchita chilichonse chotheka kumazindikiritsa anthu momwe nyengo ikhalire m'maderawo ngati njira imodzi yowateteza ku ngozi zokoma dzidzidzi. Komanso chosangalatsa kwambiri tikuona kuti anthu panopa umakhala ndi chidwi kuti azitsatira ndi kumamvera za nyengo. Chidwi chimene chichinso chimene chingatithandizire kuti tifike pa target imeneyo kuti wina aliyense azilandira za nyengo. Nyakwawa yaikulu Santana yati kukhulupirira kuti ngozi zokoma dzidzidzi sichepa mudera lawo. Namondo wa Frede amene adakhudza dziko lino mchaka cha 2023 adapha anthu oposa 1000 kupangitsa kuti anthu ena achoke mnyumba zawo komanso kuononga nyumba kuphatikizapo zipatala zosiyanasiyana. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku wireless ya Kanema ya Times TTV. Tikhati kupitiriza kupatsani zonse posachedwa pa zikangotha izi choncho musatalikire. Club Junta, building better Africa. Takulandirani mene tikupitiriza kupatsani nkhani izi. Unduna wa zamaphunziro watsindika zakufunika koyikapo ndalama ku maphunziro a e-learning pofuna kupititsa patsogolo maphunzirowa ndi luso lakagwiritsidwe ntchito kama kompyuta mdziko muno. Mlembi wa mu undunawu Ken Ndala wanena izi kulilongwe pazokambirana za maphunziro osiyanasiyana. Zambiri zili mulipotiri. Ife monga kunduna timadziwa kuti akufunika kuti tilimbikise kuti akhale maphunziro apamwamba kwambiri. Ndiye tili ndi njira zimene zili zokhazikika zimene koma nakhazikisa. Mwachisanzo tidziwe kuti ku ministry yathu ili ndi department imene imang'anira za quality assurance kapena kuyang'anira za mmene maphunziro akuyendera samasiyambali. Amayang'ana nkhale maphunziro nkhale a open amalowa konso kuyang'ana kuti kodi zimene zikuperekedwa kwa wana ndizoyendererani kapena ndizabwino zimene zimachitika ku primary, secondary komanso ngakhale kuma universities. Amene ndi Ken Ndala amene ali mlembi wa munduna wa zamaphunziro sayansi ndi luso. Ndipo wachiwiri kwa mkulu wa sukulu makamaka mkulu wa ndondomeko ya MCDE a Fidelis Makaula anati cholinga cha mwambowu chinali chionetsero chakuti anthu adziwe za maprogramu osiyanasiyana akaphunzitsidwe kamene iwo amachita. Kuphunzira kwa pawekha kapena kudzera munjira ya open distance and e-learning asakone ngati nkophweka. Kuphunzira kumene kuku zophunzirirazo zimakhala chimozimozi ndi amene amaphunzira mkalasi. Chabe kuti izizi zimapereka mpata kwa ophunzirayo kuti pamene akuphunzira akhozanso kumapanga zinthu zina. Tili ndi njira zambiri monga lero mwaona takhala ndi symposium imeneyi komanso tili ndi radio yathu imene nthawi zambiri timakhala tikulimbikitsa makolo ana asukulu kuti amene akufuna kuphunzira payekha kudzera munjira imeneyi akhoza kutero. A Fidelis Makaula aku Malawi College of Distance Education. Bungwe la Medical Aid Society of Malawi mogwirizana ndi Independent Schools Association of Malawi akhazikitsa ndondomeko ya insurance ya zaumoyo yotchedwa Econo Special Medical Scheme. Cholinga cha ndondomekoyi ndi kuthandiza ophunzira makamaka a msukulu za primary ndi secondary mdziko muno. Polankhula pa msonkhano wa atolankhani mtsogoleri wa Medical Aid Society of Malawi Mai Edina Kamwendo anati njirayi ipereka thandizo lotsika mtengo komanso lokwanira la zaumoyo kwa ophunzira. Veronica Kafumpe ali ndi ripoti. Akamwendo ati njirayi ithandizira kuti ophunzira adzitha kuonana ndi achipatala komanso kupeza malangizo a zachipatala ngakhalenso kulandira mankhwala pa nthawi yomwe adwala.
ndipo ophunzira adzilandira thandizo la zachipatala atatha kulembetsa mukaundula ndi kukhala ndi chiphaso cha mazimu. Zithandiza ana ambiri kuti akhale m'masukulu kuposa ndi kuti azingokhala kuti mwina adwala apita ku nyumba, komanso makolo zachitira ubwino chifukwa kuti sakhala ndi madandaulo onena kuti ndikapeza kuti ndalama kuti ndimtengere mwana ku chipatala. Komanso maschools ziathandizira onena kuti asamakhale odandaula pamene mwana wadwala, adzidziwa kuti ngakhale wadwala mwanayi komanso pali thandizo limene amazimu ali nalo anapereka kwa iwo limene akhonza kuthandizika nawo ngati mamembala omwe apanga register ndi mazimu. Ndipo mtsogoleri wa bungwe la Isama Wycliffe Chimwendo ayamikira njirayi ndi kuti izi zithandiza ophunzira aliyense olembedwa ndi mazimu kuti adzilandira chithandizo cha chipatala ngakhale makolo awo asowa ndalama zolipirira ku chipatala. Choncho apempha sukulu zonse m'Malawi muno kutenga nawo mbali ndi kuti akhale ndi ophunzira athanzi labwino. Tuchi chabwera ifeyo ama private school ndiye tatiyeni tikambe nawo makolo komanso masukulu tipange chiganizo chona kuti tikhale nawo gawo lothandizira kuna kuti ana athu akhale ndi thanzi labwino, akadwala samavutike ma boarding school komanso nkhiri m'madem mene. Chosangalatsa nchona kuti sukulu kokha nawa even akakhala ku nyumba akhoza kubebera ku chipatala ngati adwala. Mazimu izipereka nambala yapadera ya chidziwitso ndi chiphaso kwa ophunzira aliyense yemwe sukulu yake yalembetsa, ndipo ophunzira aliyense adziyenera kupereka ndalama yokwana 7,000 Malawi kwacha pa mwezi. Banki ya NBS yati imakhulupirira kuti kupita patsogolo kwa banki iyi ndi chifukwa chakuti antchito ake abambo komanso amayi amagwirira ntchito limodzi ngati gulu. Mkulu wa banki iyi Mayi Temwani Simwaka anati banki iyi imakhulupirira kuti amayi ndi ofunikanso kwambiri potukula ntchito za banki iyi. Mayi Simwaka anena izi pamwambo omaliza wa maphunziro okhudza utsogoleri wa amayi amene anachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Kukhala ndi upangiri wabwino mzimayi ndizofunikira chifukwa choti azimayi ali ndi upangiri woti athagwira ntchito. Chofunikira ndicho apasa maphunziro apadera komanso maphunziro ena onse amene azibamboso amalandira. Chomwe chimapangisa ndichoti kuti ntchito za banki zipite patsogolo kwambiri mwina uposaso mabanki ena onse ndi makamaka ngati mungaphunziso azimayi chifukwa amabwera abe ndi upangiri wina wake wosiyana ndi wa azibambo. Ndipo mmodzi wa amayi ogwira ntchito ku NBS Bank amene alandira maphunzirowa Mayi Dindwase Jere anafotokoza za mmene apindulira ndi maphunzirowa. Amene amaliza maphunziro athu amenewa a women in leadership ena tikuyembekeza kunena kuti taphunzira kuti kodi kukhala mtsogoleri wabwino ndikotani, kuyang'anira matimu osiyanasiyana, matimu omwemo muli azibambo, muli ena achichepera, ena anthu akulu oposa ifeyo, ndiye kuyanjanitsa anthu amene wakukhala pamodzi ndi kuchigwira chinthu chimodzi chimene abanki afuna kuti tichigwire ngati atsogoleri. Ndi chinthu choti chikakhala chophweka chifukwa tadziwa amene tingayankhule anthu mosiyanasiyana, kumuphunzira munthu kuti kodi munthu ameneyo ndimuyankhule bwanji kuti atipindulire ngati banki, tigwire ntchito motani, tigwirizane manja motani. Mayi Dindwase Jere aku banki ya NBS. Nkhani zathu nzomwezi koma tisanasiyane nainso mitu yake. Mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Richard Chimwendo Banda ndi amene anayima ndi Lazarus Chakwera pa chisankho cha mwezi wa Septemba avitumbiko Mumba adakali m'manja mwa polisi. Akatswiri azomangamanga mdziko muno awalangiza kukonzekera ntchito zambiri pamene thumba la dera la Phungu akweza ndalama zake kufika pa 5 billion kwacha. Ndipo nkhani zina dziko la Malawi likukonzanso ntchito zake zokonzekera ngozi zogwa mwadzidzidzi. Mukhoza kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times360 Malawi, komanso poimba star 1895 hash ndi kuchita subscribe ku 1895. Muna ndine Ronald Mpaso ndikufuneni zabwino zonse pene mupitiriza kuonera maprogram osiyanasiyana pano pa wireless yakanema ya Times. Club Junta, building better Africa.